Le couteau de cuisine heurta le carrelage avec un tintement sinistre. Comme un glas dans le silence oppressant de notre appartement haussmannien. Antoine. Mon mari depuis 10 ans. Se tenait là. Les lèvres encore gonflées du baiser qu'il venait de me voler, un baiser vorace. Désespéré. Qui avait fissuré la glace de notre union moribonde? Jules. Reste. Je t'en supplie, murmura-t-il. Ses yeux bleus. Habituellement froids comme l'hiver parisien. Brillant d'une lueur que je ne lui connaissais pas, la peur de la perte. Paris. Cette ville des amours éternels. M'avait toujours semblé un décor ironique pour notre mariage. Antoine et moi nous étions unis dans une cérémonie discrète à la mairie du 7e arrondissement. Sous un ciel plombé qui annonçait déjà les orages à venir. Il était banquier. Précis et distant comme les colonnes de chiffres qu'il manipulait, moi. Conservateur au musée d'Orsay. Entouré de toiles qui hurlaient des passions que je n'osais pas vivre. Notre vie était un tableau impeccable, dîner chez Lippe. Promenade le long de la Seine. Mais sans la couleur du désir. Antoine ne me touchait plus depuis des lustres, nos nuits étaient des solitudes partagées. Entrecoupées de silences qui pesaient plus lourd que les sculptures de Rodin. Ce matin-là. Tout bascula. J'avais préparé le petit déjeuner. Machinalement. Comme on accomplit un rituel païen pour conjurer le vide. Le café fumait dans les tasses de porcelaine de Limoges. Et le journal Le Monde traînait. Ouvert sur un article banal sur les droits des unions civiles ou ironie du sort. Antoine entra dans la cuisine. Son costume gris taillé sur mesure. Sa cravate nouée avec la rigueur d'un nœud coulant. Il s'approcha. Sans un mot. Et avant que je puisse réagir. Ses mains encadrèrent mon visage. Ses lèvres s'écrasèrent sur les miennes avec une urgence qui me coupa le souffle. Ce n'était pas un baiser d'amant, c'était une revendication. Un cri muet contre l'abîme qui nous séparait. Je le repoussai doucement. Le cœur battant la chamade. Qu'est-ce que cela signifie? Antoine? Disant sans un geste. Et maintenant? Cela. Ma voix tremblait. Un mélange de confusion et d'une colère sourde qui montait depuis des années. Il recula. Le visage blême. Et s'appuya contre le comptoir de marbre. J'ai vu tes messages. Jules. À Séraphin. Ce peintre que tu rencontres à Montmartre. Je sais tout. Ces mots tombèrent comme une sentence. Séraphin. Le nom seul faisait naître en moi un frisson. Un éclat de lumière dans la grisaille de mon existence. Tout avait commencé 3 mois plus tôt. Lors d'une exposition au Louvre. J'y étais pour une étude sur les nus masculins de la Renaissance. Ces corps sculptés par Michel-Ange qui semblaient murmurer des secrets interdits. La foule bourdonnait. Un mélange de touristes japonais et de critiques snobs. Mais au milieu de ce chaos, je le vis, Séraphin. Adossé à un pilier. Un carnet de croquis à la main. Il dessinait. Non pas les toiles accrochées. Mais les ombres des visiteurs ou des esquisses fluides. Vivantes. Qui capturaient l'âme plutôt que la forme. Ses cheveux châtains en bataille. Ses yeux vert perçants. Il portait une chemise ouverte qui laissait deviner la courbe d'un torse athlétique. Marqué par des tatouages abstraits évoquant des vagues tumultueuses. Nos regards se croisèrent par hasard. Ou peut-être par destin. Il sourit. Un sourire espiègle qui creusa une fossette sur sa joue gauche. Vous semblez perdu dans ces corps immortels. Monsieur le conservateur, dit-il d'une voix chaude. Teinté d'un accent du sud-provençal. Peut-être. Avec cette musicalité qui fait fondre les cœurs parisiens.
Je rougis. Pris au dépourvu. Et vous? Vous les ranimez avec votre crayon. C'est audacieux. Nous parlâmes des heures. Oubliant l'exposition. Il était artiste. Exposé dans de petites galeries de Belleville. Peignant des portraits qui saignaient d'émotions, des amours non dits. Des identités brisées. L'art. C'est la vérité nue, confia-t-il. Et la vôtre? Jules? Elle est enfouie sous trop de couches de convention. De là naquit une amitié. Ou du moins le prétendis-je à moi-même. Nous nous retrouvions pour des cafés aux fleurs. Des promenades dans le Marais où les librairies LGBTQ+ exhalaient des parfums de liberté interdite. Séraphin me racontait son enfance à Marseille. Élevé par une mère lesbienne qui l'avait appris à embrasser sans honte. L'amour n'est pas une cage. Jules. C'est un feu. Ces mots me hantaient. Éveillant en moi des désirs que j'avais étouffés depuis l'université. Quand un baiser volé avec un camarade m'avait fait fuir dans les bras rassurants mais froids d'Antoine. Bientôt. L'amitié se teinta de tendresse. Un soir, après une séance de pause où je servis de modèle pour son atelier, il effleura mon épaule du bout des doigts, traçant une ligne invisible jusqu'à ma nuque. Tu es beau. Comme un David vivant, murmura-t-il. Le baiser qui suivit fut doux, exploratoire. Un contraste saisissant avec la rigidité de mon mariage. Ses lèvres goûtaient le vin rouge et la peinture à l'huile, ses mains, calleuses d'artisan, glissèrent sous ma chemise avec une révérence qui me fit fondre. Nous fîmes l'amour sur le sol jonché de toiles de son loft à Pigalle. Nos corps entrelacés dans une danse primitive. Libératrice. Pour la première fois, je me sentis vu. Désiré. Vivant. Pourtant, la culpabilité me rongeait comme un acide lent. Antoine, avec sa routine impeccable, ne se doutait de rien ou feignait-il. Nos dîners devinrent des champs de mine. Ses regards plus inquisiteurs. Ses silences plus lourds. Tu rentres tard. Ces temps-ci, lâcha-t-il un soir, sans lever les yeux de son iPad. Le musée. Les expositions balbutiais-je. Le mensonge amer sur la langue. Séraphin. Lui, m'offrait des échappatoires, des nuits volées dans des hôtels discrets du quartier latin. Où nous parlions jusqu'à l'aube de rêves impossibles. Viens vivre avec moi. Jules. Laisse-le. Tu mérites plus qu'une ombre. Mais quitter Antoine signifiait affronter le scandale, nos familles bourgeoises. Nos amis du tout Paris qui nous voyaient comme le couple modèle. Et puis, il y avait cette loyauté tordue. Ce fil ténu qui nous liait encore. Jusqu'à ce matin fatidique. Où son baiser ou ce baiser de désespoir avait tout révélé. Il avait fouillé mon téléphone. Lu les messages enflammés, ton corps est ma muse éternelle. Reviens-moi vite. La trahison était double, la mienne. Et la sienne. Car en m'embrassant ainsi, il avouait son propre amour refoulé. Un amour qu'il avait nié pendant des années par peur. Par habitude. Je quittai la cuisine en trombe. Le cœur en vrac. Et courus vers le métro. Les rues de Saint-Germain-des-Prés défilaient. Floues sous la bruine automnale. Mon téléphone vibra, un message de Séraphin. Ce soir, au Moulin Rouge, j'ai une surprise. Ironie cruelle. Je répondis un simple oui. Mais intérieurement, je bouillonnais. Comment Antoine avait-il pu m'embrasser ainsi? Après tant de froideur? Était-ce de la jalousie?
Ou un sursaut d'humanité enfoui? Le soir venu. Le moulin rouge scintillait comme un joyau factice. Ses néons rouges dansant sur la peau des danseuses. Séraphin m'attendait à une table isolée. Vêtu d'un smoking vintage qui accentuait sa silhouette élancée. Tu as l'air tourmenté. Mon amour, dit-il en m'embrassant la tempe. Sa surprise était un tableau, un portrait de nous deux. Enlacés sous la tour Eiffel. Nos visages baignés d'une lumière crépusculaire. C'est nous? Libre, expliqua-t-il. Les yeux brillants. Je l'embrassai là. Au milieu de la foule hilar. Oubliant un instant le chaos. Mais le répit fut bref. À la sortie. Sous la pluie fine. Mon téléphone sonna. Antoine. Reviens à la maison. Nous devons parler. Vraiment parler. Sa voix n'était plus froide, elle craquelait. Vulnérable. Séraphin serra ma main. Choisis. Jules. Ton cœur sait. Je montai dans un taxi. Déchiré. Vers l'appartement où tout avait commencé. La porte de notre appartement s'ouvrit sur un Antoine que je ne reconnus pas, assis dans le salon. Une bouteille de cognac entamée devant lui. Les manches de sa chemise retroussées. Révélant des avant-bras pâles que je n'avais pas touchés depuis des lustres. Les lumières tamisées de nos lampes par déco projetaient des ombres longues. Comme dans un film noir de Melville. Assieds-toi. Jules, dit-il d'une voix rauque. Sans son habituelle autorité. Je m'exécutais. Le cœur cognant contre mes côtes. Je suis désolé pour ce matin. C'était impulsif. Mais je ne peux plus prétendre. Les mots se déversèrent alors. Un torrent longtemps retenu. Antoine confessa son tourment depuis notre mariage. Il avait lutté contre ses propres démons. Une bisexualité qu'il avait enterrée sous des couches de conventions familiales. Son père, un industriel lyonnais, l'avait éduqué à la dureté, les hommes ne pleurent pas. Ne doute pas. N'aime pas les hommes. Notre union avait été un refuge mutuel. Une façade pour nos peurs respectives. Je t'ai aimé. Jules. À ma façon. Mais la peur m'a gelé. Et maintenant? Te voir avec lui. Cela m'a réveillé. Ses larmes, rares et précieuses, coulèrent sur ses joues aristocratiques. Pour la première fois. Je vis l'homme derrière le masque, vulnérable. Humain. Nous parlâmes jusqu'au petit matin. Déballant nos valises émotionnelles. Il avoua avoir soupçonné mon orientation depuis nos fiançailles. Quand je détournais les yeux devant les publicités pour des clubs gays. J'ai été lâche. Pardonne-moi. Je tendis la main. Effleurai la sienne un geste timide. Chargé d'années perdues. Était-ce une rédemption possible? Ou simplement un adieu déguisé? Le lendemain. Je me réfugiai dans le travail. Au musée d'Orsay. Entouré des impressionnistes qui capturaient la lumière fugitive. Je repensais à Séraphin. Son appel arriva à midi, où étais-tu hier soir? J'ai attendu comme un idiot sous la pluie. Sa voix. Blessé. Me transperça. C'est compliqué, murmurai-je. Viens à l'atelier. On clarifie. Je cédai. Bien sûr. Son loft à Pigalle était un chaos créatif, toiles inachevées. Palettes tachées. L'odeur entêtante de térébenthine. Il m'accueillit avec un baiser fiévreux. Ses mains glissant sous mon pull comme pour me marquer. Ne me laisse pas.
Jules. Tu es mon inspiration. Ma flamme. Nous passâmes l'après-midi à peindre ou plutôt. Lui à peindre. Moi à poser. Nu sur un divan usé. Vulnérable sous son regard adorateur. Ton corps raconte une histoire de renaissance, dit-il en traçant des lignes ocre sur la toile. Ses coups de pinceau étaient des caresses virtuelles, chaque regard. Une promesse. Quand il posa le pinceau, il s'approcha, ses lèvres effleurant ma peau peinte. Notre étreinte fut lente. Sensuelle. Un ballet de souffles et de murmures. Je t'aime, avoua-t-il contre mon cou. Et ces mots, simples, me firent basculer. Avec Séraphin. L'amour était un fleuve impétueux, avec Antoine. Un lac gelé qui commençait à fondre. Les jours suivants furent un tourbillon. Je naviguais entre deux mondes, les dîners tendres avec Antoine. Où nous redécouvrions des bribes d'intimité à un film à la cinémathèque. Une balade à Versailles sous un ciel d'automne mordoré et les nuits passionnées avec Séraphin. Dans des brasseries cachées du canal Saint-Martin. Où nous dansions jusqu'à l'ivresse. Antoine. Dans un effort poignant. Proposa une thérapie de couple chez un psychologue du Marais. Spécialisé dans les identités queer. Donnons-nous une chance, plaida-t-il. Séraphin. Lui. Peignit un diptyque, d'un côté. Moi enchaîné à une silhouette grise, de l'autre. Libre sous un soleil provençal. Le conflit couvait. Invisible mais palpable. Lors d'un gala au centre Pompidou. Je croisai les deux hommes par un cruel hasard. Antoine. En smoking impeccable. Discutait finance avec des mécènes, Séraphin. En chemise bohème. Animait un corner artistique. Leurs regards se heurtèrent par-dessus la foule. Et l'air crépita. Plus tard. Dans les toilettes. Antoine me coinça, c'est lui. N'est-ce pas? Celui qui te fait briller. Sa voix n'était pas accusatrice. Mais résignée. Oui, admis-je. La gorge serrée. Il hocha la tête. Un sourire amer aux lèvres. Alors? Va. Mais souviens-toi, l'amour n'efface pas les cicatrices. Cette nuit-là. Je rentrai avec Séraphin chez lui. Nous fîmes l'amour avec une urgence nouvelle. Nos corps fusionnant dans une symphonie de gémissements et de serments. Pars avec moi à Marseille, proposa-t-il à l'aube. Ses doigts entrelacés aux miens. Ma mère t'accueillera comme son fils. On recommencera. Loin de ces chaînes parisiennes. L'idée me séduisait, un nouveau départ. Une vie où l'amour n'était pas un secret. Pourtant. En regagnant l'appartement pour emballer quelques affaires. Je trouvai Antoine effondré sur le canapé. Une lettre à la main. Lis cela, dit-il d'une voix brisée. C'était une confession, ses propres aventures passées. Des nuits avec un collègue à Londres. Refoulé par culpabilité. Je ne suis pas un saint. Jules. Mais je t'ai vraiment aimé. Le dilemme me déchira. Antoine offrait une réconciliation humaine. Imparfaite mais profonde, Séraphin. Une passion flamboyante. Mais éphémère? Les semaines suivantes furent un kaléidoscope d'émotions, disputes enflammées avec Antoine. Où les mots volaient comme des éclats de verre, tu m'as trahi en premier. Et réconciliation tendre avec Séraphin. Sous les ponts de la Seine. Où nous jurions fidélité éternelle. Paris. Avec ses avenues larges et ses ruelles étroites. Semblait se resserrer autour de moi. Un étau de choix impossibles. Puis vint le point de non-retour. Un soir de décembre.
alors que les illuminations de Noël drapaient la ville d'un manteau féerique. Séraphin m'invita à une exposition privée dans sa galerie de Belleville. C'est pour nous, dit-il. Mystérieux. La salle était vide. Hormis un projecteur diffusant des images de nos moments volés, un selfie au Louvre. Nos mains enlacées au Père-Lachaise. Au centre, une toile monumentale, moi. Nu et rayonnant. Entouré de flammes stylisées. La foule, amis artistes. Critique bienveillant a applaudi. Mais au fond de la pièce, je vis une silhouette familière, Antoine. Les bras croisés. Le visage un masque de douleur contenue. Il s'approcha, ignorant les murmures. Félicitations. Jules. Tu mérites cette lumière. Sa voix chevrotait. Mais ses yeux brillaient d'une résolution nouvelle. Séraphin, sentant la tempête, s'interposa, laissez-nous tranquilles. C'est son moment. Les mots fusèrent alors. Un duel verbal sous les spots crus. Tu le détruis. Artiste de pacotille. Il a besoin de stabilité. Pas de tes chimères, lança Antoine. Séraphin riposta, et toi? Tu l'étouffes. L'amour n'est pas une prison dorée. Je me tins entre eux. Muet. Le cœur en lambeaux. Tandis que les invités s'éclipsaient discrètement. Cette confrontation marqua le début de la fin. Antoine, dans un geste de noblesse inattendue, proposa le divorce à l'amiable, libère-toi. Jules. Je ne veux pas te retenir par égoïsme. Ces mots, prononcés lors d'un thé solennel au Ritz, étaient un adieu élégant. Teinté de regret mais sans amertume. Trouve ton bonheur. Et sache que je t'aimerai toujours. À distance. Je pleurais. Pour la première fois depuis des années. Dans les bras d'un homme qui m'avait tant blessé et tant aimé. Avec Séraphin. La passion s'intensifia. Mais des fissures apparurent. Ses humeurs d'artiste. Ses absences pour des résidences lointaines. Me rappelaient la fragilité de nos débuts. Es-tu sûr de moi, demandai-je un soir. Levé contre lui dans son lit défait. Toujours, répondit-il. Mais ses yeux trahissaient une ombre, la peur de l'engagement. Hérité d'une jeunesse chaotique. Pourtant, nous avancions. Main dans la main. Vers un avenir incertain. Le printemps arriva à Paris comme une promesse trahie, cerisier en fleurs le long du champ de Mars. Mais des pluies incessantes qui noyaient les boulevards dans une mélancolie liquide. Mon divorce fut prononcé dans une audience expéditive au tribunal de la ville de Paris. Antoine et moi échangeant des regards complices au nom plus d'amants. Mais d'ex-ennemis réconciliés. Il partit pour une affectation à Genève. Emportant nos souvenirs dans des cartons étiquetés avec sa précision maniaque. Écris-moi. Parfois, dit-il à l'aéroport. Un baiser chaste sur la joue. Je hochai la tête. Le cœur serré par un mélange de libération et de deuil. Séraphin et moi emménageâmes dans son loft de Pigalle. Transformant le chaos en nid d'amour. Les murs se couvrirent de nos toiles communes, des nus entrelacés. Des paysages urbains où la scène symbolisait nos flux émotionnels. Nos journées étaient un poème vivant, matin paresseux avec croissant tiède du boulanger d'en bas. Après-midi à flâner dans les marchés aux puces de Saint-Ouen. Soir où il peignait tandis que je lisais Proust à voix haute. Sa tête sur mes genoux. Tu es ma prose. Jules, murmurait-il. Ses doigts tachés de vermillon caressant ma cuisse. L'amour avec lui était une symphonie baroque, crescendo de désir. Adagio de tendresse. Nos corps se connaissaient par cœur la courbe de son dos cambré sous mes mains.
Le goût salé de sa peau après l'amour. Pourtant, sous cette idylle, des ombres planaient. Séraphin, avec son esprit libre, rechignait à définir les limites. Pourquoi des étiquettes? L'amour est fluide. Comme la couleur. Ses sorties nocturnes dans les clubs underground du Marais, où il trouvait l'inspiration, me rongeait. Était-ce jalousie? Ou l'écho de mes blessures passées? Le premier vrai conflit éclata lors d'une vernissage à la Fondation Cartier. Séraphin y exposait une série provocante, des portraits de couples queer. Inspirés de nos nuits. Mais anonymisés. Un critique. Un vieux schnock homophobe déguisé en progressiste. Raya, du sensationnalisme gay pour choquer les bourgeois. Séraphin explosa, renversant un verre de champagne sur l'homme. L'art dérange. Idiot. C'est pour ça qu'on vit. La scène fit scandale, les flashs crépitèrent. Et le lendemain, les journaux people titraient « L'amour rebelle de Pigalle, bagarre pour l'identité ». Je le défendis publiquement. Dans une interview au Figaro, Séraphin ne peint pas pour plaire, il guérit. Mais intérieurement, je tremblais. Ma carrière au musée, si stable, risquait d'être éclaboussée. Antoine m'appela ce soir-là. Depuis la Suisse, félicitations pour ta liberté. Mais fais attention, la passion brûle vite. Ces mots, bienveillants, ravivèrent le doute. Était-ce vraiment la vie que je voulais, un tourbillon constant? Ou la quiétude que j'avais fui? Séraphin, sentant mon malaise, organisa une escapade, un week-end à Giverny. Dans la maison de Monet, où les nénuphars flottaient comme des rêves aquatiques. Nous louâmes un cottage isolé. Et là, sous un saule pleureur, il me demanda en mariage non pas avec une bague, mais avec un anneau d'argent gravé de nos initiales entrelacées. Pas pour la société, mais pour nous. Veux-tu être mon éternel? Les larmes aux yeux. Je dis oui, scellant notre union d'un baiser salé par l'herbe humide. Ce fut notre lune de miel improvisée, promenade main dans la main parmi les iris. Pique-nique où il croquait mon portrait sur une nappe à carreaux. Nos nuits étaient des festins sensuels, corps huilé luisant au clair de lune. Murmure de promesses chuchotées contre la peau. Avec toi. Je suis complet, confiai-je. Tandis qu'il traçait des motifs imaginaires sur mon torse. Pourtant, même là, une lettre arriva d'Antoine. J'ai rencontré quelqu'un. Un homme. Cette fois. Souhaite-moi bonheur. Comme je te le souhaite. La nouvelle me frappa comme une lame douce, il avait tourné la page. Trouvant en lui-même la force que je lui avais enviée. De retour à Paris. L'euphorie retomba dans la réalité. Séraphin reçut une offre prestigieuse, une résidence d'1 an à New York. Pour une expo au MoMA. Viens avec moi, plaida-t-il. Excité comme un enfant. Mais mon poste au musée. Mes racines parisiennes. Ancrées comme les platanes des Champs-Élysées. Je ne peux pas tout quitter, admis-je. La voix étranglée. La dispute qui suivit fut violente, objet renversé. Accusations lancées comme des flèches. Tu es comme lui. Jules. Toujours prudent. Toujours enchaîné, hurla-t-il. Et toi? Tu fuis dès que ça devient sérieux. Nous nous réconciliâmes dans les draps froissés. Nos corps un baume sur les plaies verbales. Mais la graine du doute était plantée. Les semaines suivantes. Je surpris des messages sur son téléphone, flirt avec un galeriste américain. Juste pour le réseau. Ce n'est rien, jura-t-il. Mais le mal était fait.
La confiance, si fragile chez les amants tardifs, se fissurait. Pendant ce temps, ma vie professionnelle fleurissait, une promotion à Orsay. Une conférence sur l'homosexualité dans l'art moderne, où je citais Séraphin comme muse vivante. Le public applaudit. Mais au fond de la salle, je vis un fantôme, Antoine. De passage. Souriant avec une tristesse distante. Le climax approchait. Inexorable. Un soir de juillet. Lors de la fête de la musique, les rues de Paris vibraient de saxophones et de rires. Séraphin et moi dansions au milieu de la foule. Ivres de rosée et de liberté. Soudain. Un appel, mon assistant au musée. Paniqué. Une toile a été vandalisée. C'est l'une des vôtres. Inspiré de Séraphin. Nous nous précipitâmes. Au musée. Sous les gyrophares. La scène était surréaliste, un portrait de nous. Barbouillé de peinture noire. Avec un graffiti haineux, PD dégagé. La presse afflua. Transformant notre intimité en spectacle public. Séraphin s'effondra. Rageur, c'est la preuve que notre amour effraie. Moi. Pragmatique. Appelé Antoine pour un conseil juridique, l'ironie du sort. Il arriva le lendemain. Élégant dans son exil suisse. Et nous aida à porter plainte. La haine est le miroir de nos peurs, dit-il doucement à Séraphin, tendant une main apaisante. Pour la première fois. Les deux hommes se parlèrent sans hostilité, une trêve fragile. Née du malheur partagé. Cette nuit-là. Dans l'appartement. Séraphin et moi pleurâmes ensemble. Nos corps enlacés contre le monde. On affronte sa unie, jure-et-je. Mais au fond. Je sentais le vent tourner. L'été 2025 s'acheva dans une canicule étouffante. Comme si Paris conspirait à nous faire suer nos secrets. L'affaire du vandalisme fit les gros titres, attaque homophobe au musée d'Orsay larguée sous menace. Séraphin transforma sa colère en création frénétique, une série de toiles rageuses. Exposées sous le titre Blessures ouvertes. Qui attirèrent les collectionneurs du monde entier. C'est notre cri, dit-il lors du vernissage au palais de Tokyo. Sa voix résonnant dans la salle bondée. Je l'observais. Fier mais las. Sentant le poids de notre visibilité forcée. Antoine. Redevenu un allié improbable. Nous invita à dîner dans un bistrot discret de la butte aux Cailles. Pour clore le chapitre, expliqua-t-il. Ses yeux pétillants d'une nouvelle sérénité. Autour d'une table couverte de fromage et de vin de Bourgogne. Nous rîmes pour la première fois des absurdités passées, ses chemises amidonnées. Mais silence muséaux. Tu m'as sauvé. En partant, confia-t-il à Séraphin. Surprenant tout le monde. Tu lui as rendu sa flamme. Le geste scella une paix inattendue, ex-amour et amant actuel. Unis par l'humanité de Jules. Pourtant. La trahison guettait. Tapis dans l'ombre. Un matin doux. Alors que Séraphin était en rendez-vous avec son galeriste américain. Je fouillais par faiblesse. Par peur au son ordinateur portable. Les dossiers s'ouvrirent comme des plaies, emails enflammés avec un certain Lucas. Un jeune sculpteur de Brooklyn. Ton corps est une œuvre d'art que je veux modeler, écrivait-il. Réponse de Séraphin, viens à New York. Jules comprendra. Mon monde s'effondra. Était-ce la fin? Ou un pattern? Comme avec Antoine, la passion qui s'épuise en routine? Je le confrontais ce soir-là. Dans le loft où nos rêves avaient pris racine. Explique-moi ces mensonges, hurlai-je. Brandissant l'impression d'aimer.
Séraphin pâlit. Puis s'effondra sur une chaise. La tête entre les mains. C'est une erreur. Lucas est un flirt idiot. Pour combler l'attente de New York. Mais toi. Tu es mon encre. Ses larmes étaient sincères. Mais les mots sonnaient creux. Comme Antoine était mon encre. Avant de me geler, ripostai-je. La voix brisée. La dispute vira au chaos, toiles arrachées des murs. Verres brisés. Cris qui alertèrent les voisins bohèmes. Il partit cette nuit-là. Chez un ami à Montreuil. Laissant un vide béant. Je errais dans Paris comme un fantôme, la tour Eiffel. Indifférente à mes tourments, Notre-Dame. En reconstruction. Miroir de mon cœur fissuré. Un appel d'Antoine me sauva, viens à Genève. Respire. J'acceptais. Fuyant vers les Alpes suisses. Où l'air pur lavait les plaies. Là. Dans son chalet surplombant le lac Léman. Il m'accueillit sans jugement, promenade en forêt. Thé au coin du feu. Confidence nocturne. L'amour n'est pas linéaire. Jules. C'est un apprentissage. Séraphin revint à la charge une semaine plus tard. Des fleurs sauvages à la main. Des excuses sur les lèvres. J'ai rompu avec Lucas. C'était de la peur, peur de t'aimer trop fort. De te perdre comme j'ai perdu mes parents. Son enfance, qu'il avait effleurée. Se déversa, père absent. Mère dépressive. Art comme salut. Nous pleurâmes. Nous embrassâmes. Et la réconciliation fut ardente, un sexe réparateur. Où chaque caresse effaçait une trahison. Plus de secrets, jurâmes-nous. Scellant par un tatouage matching, une flamme entrelacée d'une encre. Mais le doute persistait. Un poison lent. Sa résidence à New York approchait. Et avec elle, la tentation de l'éloignement. Viens avec moi. Juste 3 mois, supplia-t-il. Je refusai. Ancré à Orsay. À mes expositions sur l'identité queer qui touchait tant d'âmes. Laisse-moi te rejoindre les week-ends, proposa-t-il. Nous partîmes sur cette promesse fragile. Lui s'envolant pour Juefka avec un baiser d'adieu à Orly. Chargé de tous nos peut-être. Les mois d'absence furent un supplice exquis. Nos appels vidéo, à travers les fuseaux, étaient des ponts tendus sur l'Atlantique, je peins la skyline en pensant à tes yeux, disait-il depuis son atelier de Chelsea. Moi. Je visitais des galeries new-yorkaises en esprit. Imaginant nos corps se recroisant dans Central Park. Pourtant. Les signes s'accumulaient, post Instagram ambigu avec des amis artistes. Silence prolongé après des soirées. La trahison. Cette fois. Fut confirmée par un collègue commun, Séraphin et Lucas. Ils ont été vus ensemble à une after-party. Le cœur en cendres. Je pris le premier vol pour New York. La ville, avec ses gratte-ciel phalliques et son pouls effréné, me gifla de sa vitalité cruelle. Je débarquai à son loft de Soho sans avertir. La clé qu'il m'avait laissée tremblant dans ma main. La scène me frappa comme un uppercut, Séraphin et Lucas. Enlacés sur le lit. Nus et riant. Une bouteille de champagne à moitié vide. Le temps s'arrêta, puis. Le hurlement primal qui sortit de ma gorge brisa le charme. Séraphin bondit. Paniqué, Jules. Ce n'est pas ce que tu crois. Mais les preuves étaient là. Palpables. Lucas. Un Adonis blond aux yeux d'azur. S'enfuit en marmonnant des excuses. C'était une rechute.
mon amour. La solitude. La pression, balbutia Séraphin, tentant de me toucher. Je reculai. Écœuré. Une rechute? Comme une drogue? Je ne suis pas ton sevrage. Séraphin. Les mots fusaient. Un torrent de douleurs accumulées, ces flirts passés. Ces peurs non affrontées. Notre amour idéalisé qui n'était qu'une toile inachevée. La nuit fut un ouragan émotionnel, cris, pleurs, confessions arrachées. Il avoua, l'exil américain avait ravivé ses insécurités. Lucas un pansement temporaire sur la plaie de l'absence. Je t'aime. Mais j'ai peur de ne pas suffire. Je partis à l'hôtel. Errant dans les rues de Manhattan jusqu'au lever du soleil. Où les marchands de hot-dog offraient un réconfort prosaïque. New York. Avec son anonymat brutal. Me força à l'introspection, étais-je condamné à des amours toxiques? Où pouvais-je choisir la solitude féconde? Le climax culmina le lendemain. Lors de son expo au MoMA. La salle grouillait de critiques. Flash et champagne. Séraphin, pâle sous son maquillage d'artiste, présenta sa pièce maîtresse, un triptyque intitulé Traîtrise et Rédemption. Inspiré de nous au moi. Au centre, déchiré entre ombre et lumière. À la fin, il prit le micro, cet amour m'a brisé et reconstruit. Jules, si tu es là, pardonne-moi. Je l'étais? Au premier rang. Le cœur gonflé. Nos regards se verrouillèrent, les applaudissements fusèrent. Mais pour nous, c'était un duel silencieux. De retour à Paris. L'automne avait peint la ville en ocre héros. Un tapis mélancolique sous mes pas solitaires. Séraphin suivit. Atterrissant à Orly avec une valise et un regard suppliant. Donne-moi une chance de réparer, implora-t-il sur le quai du RER. Sa main effleurant la mienne. Je l'emmenai chez moi au l'ancien loft. Maintenant un sanctuaire minimaliste. Débarrassé des toiles tourmentées. Nous parlâmes des heures. Nues d'âme comme de corps, ces thérapies new-yorkaises. Mon journal intime des mois d'absence. L'amour exige du courage, conclus-je. Prouve-le. La reconstruction fut laborieuse. Un pont reconstruit planche par planche. Séraphin s'inscrivit à des ateliers sur les relations queer. Apprenant à nommer ses peurs. Moi. Je m'ouvris à la vulnérabilité. Partageant mes doutes sur mon identité au ce mariage hétéronormé qui m'avait presque effacé. Nous instituâmes des rituels, dîners sans téléphone. Promenades hebdomadaires au bois de Boulogne. Où les feuilles mortes crissaient sous nos confidences. L'intimité renaquit. Plus profonde, des caresses lentes. Des silences complices. Un sexe où le plaisir était égal à l'émotion. Antoine. De loin. Veillait comme un ange gardien discret. Une carte postale de Genève, la liberté est le plus bel amour. Sois heureux. Son nouveau partenaire. Un architecte suisse au sourire franc. L'avait aidé à embrasser sa vérité. Nous échangeâmes des mailles sporadiques. Un fil ténu reliant nos passés à nos présents, une humanité partagée. Au-delà des cœurs brisés. Pourtant, le chemin n'était pas linéaire. Une rechute mineure, Séraphin. Stressé par une commande. Flirta innocemment en ligne. Découvert. Il s'excusa publiquement. Lors d'un atelier ouvert où il peignit en live sa faiblesse humaine. La foule. Touché. Applaudit, moi. Je pardonnai. Apprenant que l'amour n'est pas perfection. Mais persévérance.
Ensemble, nous lançâmes un projet, une expo itinérante sur les amours queer en France. De Paris à Marseille. Mêlant art et témoignages. À Marseille. Chez sa mère, une femme vive aux cheveux courts, qui nous cuisina un bouillabaisse épicé. Nous fûmes bénis, l'amour vrai endure les tempêtes. Le dénouement vint un soir de Noël. Sous les lumières scintillantes des Champs-Élysées. Séraphin m'offrit non un tableau, mais un album, photos de nous. De nos voyages. Avec des notes manuscrites ici. Ton rire m'a sauvé, là. Ton silence m'a appris. Je lui donnai une lettre, tu m'as appris à brûler sans me consumer. Nous nous embrassâmes sous la neige fine. Paris témoin muet de notre résilience. Des années plus tard. Dans notre maison du Luberon à un mas provençal au volet bleu. Nous regardions le soleil se coucher sur les vignes. Séraphin. Cheveux grisonnants. Peignait toujours, moi. Consultant émérite. Voyageait pour des conférences. Notre amour, forgé dans le feu de la trahison, était devenu un chêne, solide. Ancré. Humaniste. Car au fond, ce n'était pas une fin heureuse ou tragique, mais une vérité simple, l'amour. Dans sa kermesse dramatique, nous rend plus humains. Et dans les bras de Séraphin, je suis enfin que j'étais chez moi. Paris, avec ses amours volés et ses cœurs brisés, avait été notre école. Nous en sortions diplômés, cicatrisés, prêts à aimer sans chaîne. Et si la vie nous réservait d'autres orages? Nous les affronterions. Main dans la main. Car l'essentiel n'était pas l'absence de douleur, mais sa transformation en lumière.